بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Цул тӀаьхьа мукъаддима. ХӀара шайх Ибн Базин мукъаддима ю, Дурусул мухӀимма ли Ӏамматил умма олуш долу жайнана шайх Ибн Базин мукъаддима охьайоьшур вай. قال الشيخ عبد العزيز ابن باز رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, дӀадолу цо ши жайна. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хастам бо цо ша волу хастам цхьана АллахӀан ву, Роббил Ӏаламин, Ӏаламаш кхобуш хиларш. والعاقبة للمتقين. Хаза хир йолу, дика хир йолу чаккхе хьан ю, Делах кхерчарна юкъе. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Цул тӀаьхьа пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават, маршо йоьху цо, цуьнан лай хир волуш волу, цуьнан элча а волуш волу, иштта, وأصحابه, асхьабашна, أجمعين, иштта цуьнан некъа тӀехь, цуьнан суннат тӀехь дӀа мел боьлхуш болу бусалба нахана. أما بعد, цул тӀаьхьа боху цо: هذه كلمات موجزة. ХӀара дешнаш боху цо ша хьахдан лерина долуш долу доцца дешнаш нонош боху. في بيان بعض ما يجب أن يعرفه العامة عن دين الإسلام. ХӀокху дешнашкахь ша лерина хӀокху балхахь шена лууш дерг билгалдан хӀун ду боху цо? ما يجب أن يعرفه العامة. Юкъара нахана важиб долуш долу хаа белхаш ду ша хьахдан лерина. عن دين الإسلام, ислам динах царна хоьттина долу. سميتها, ша хӀокху жайнан цӀе а тиллина боху цо, الدروس المهمة لعامة الأمة. Коьрта йолу дурус لعامة الأمة, юкъара нахана лерина. وأسأل الله أن ينفع بها المسلمين, ша АллахӀе доьху хӀокху балхахь бусалба нахана пайда балар. وأن يتقبلها مني, иштта ша доьху АллахӀера, хӀара болх шегара АллахӀо къобалбар. إنه جواد كريم, баккъал АллахӀ جواد كريم, дика а ву иза, كريم, комаьрша а ву АллахӀ, سبحانه وتعالى. И деш хьалха ю шайх Ибн Базин, цул тӀаьхьа шархь. Шархьа, вай ма-аллара, шайх Ӏабдурраззакъ Бадр, шайх Ӏабдурраззакъ Бадри шархь ду вай ма дуьйш. Цул тӀаьхьа боху шайх Ӏабдурраззакъ Бадро: هذه مقدمة بين يدي هذه الرسالة. ХӀара рисала дӀадоладалли хьалха ялош деш хьалха ю боху цо, шайх Ибн Базо. استهلها رحمه الله بحمد الله والثناء عليه. Цо шен къамел дӀадолийна боху, деш хьалхе дӀайолийна цо АллахӀан хастам барца, والثناء عليه, АллахӀ хаставарца, АллахӀ вазварца, جل في علاه، بما هو أهله, и вазва, хаство хьакъ долу хӀуманца хастийна цо иза. وبيان أن العاقبة الحميدة, иштта цо билгалдина хаза хир йолу чаккхе, хастаме хир йолуш йолу чаккхе хьанна хир ю, والمآل الكريم في الدنيا والآخرة لأهل التقوى. Дуьненахь а, эхартахь а хаза хир йолуш йолу чаккхе хьанна хир ю, لأهل التقوى, Делах кхаьрчарна ю-кх иза. وهم, уьш муьлш бу уьш хьалха Делах кхаьрна, أهل التقوى олу царах, яъни Делах кхаьрна болу нах уьш муьлш бу? الملازمون لطاعة الله, даимна АллахӀна муьтӀахь берш. المجانبون لمعاصيه, гена бовлуш Ӏеса хиларх, АллахӀна Ӏеса хиларх, къиношах гена бовлуш. المؤتمرون بأوامره, АллахӀо дина долуш долу авамирш дуй, амарш дац, уьш кхочушдеш. والمنتهون عن نواهيه, АллахӀо нахӀи дина ма де аьлларг Ӏаддуьтуш берш. العاملون لنيل رضاه والفوز بكرامته تبارك وتعالى يوم لقاه. Уьш муьлш бу? العاملون, Ӏамал еш бу-кх уьш, لنيل رضاه, АллахӀ резавар Ӏамал йо цара, АллахӀ резавар хӀума. والفوز, иштта толам баккхар, بكرامته تبارك وتعالى يوم لقاه. АллахӀо шайна комаьршо юй ялар сатуьйсуш, АллахӀана шайна дуьхьал ма кхетта. АллахӀан комаьршо ю иза вайна, иза къинтӀера валар, вайна гечдар, цул тӀаьхьа шен хаза хир йолу, ниӀмате хир йолу ялсамани вайна ялар. Наам. Иштта и нах бу-кх уьш бу أهل التقوى. وبالصلاة والسلام على الرسول المجتبى والنبي المصطفى، خيرة الله تبارك وتعالى من خلقه وصفوة عباده، صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. Иштта цо шен дешан хьалха йолайи Делан Элчанна салат дуьллу цо, маршо йоьху цо. Салат элар вай хӀун боху ду, пайхамарна салат дилар иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам алар иза: «Я АллахӀ, хьайн гергахь долуш долу халкъана хьалха хаставе ахь, вазве ахь», боху маьӀна ду иза. НаӀам, и ву кхин пайхамар ал-Муджтаба ва набий ал-Мустафа, АллахӀа хаьржина. Кхин болуш болу пайхамарш, элчанаш юкъахь сийлахь вина хьахаьржина пайхамар ву иза. Хиратиллахи табарака ва, массо а халкъаш юкъахь уггар гӀолехь верг ву иза. Ва сафвати Ӏибадихи, массо а халкъана юкъахь цӀена верг ву иза. Салаватуллахи ва саламуху ва баракатуху, АллахӀера салат хуьлийла цунна, маршо хуьлийла, иштта беркат хуьлийла цунна. Сумма баййана аннаха муджиза, цул тӀаьхьа цо элира Ибн База, рахьимахуллаху таӀала, хӀара рисалат, хӀара болх, яъни доцца дешнаш ду ша хӀокху чохь, боцца болх бу хьуна, лайса фиха тулун мумиллун. Дукха даха ца дина хьуна хӀара дешнаш ша хьуна кӀордийр долуш, ва ла ихтисарун мухиллун. Иштта дукха дай а ца дина хьуна, масала, дукха даха а ца дина ша, дукха доца а ца дийцина ша боху. Мухиллуна, зе хир долуш, масала, кӀезиг ца хьахийна хьуна ша, юха дукха ваха а ца велла. Бал фиха иджаз ва сухулату Ӏибара. Яъни доцца барамехь яздина жайна ду хӀара, наам, ва сухулату Ӏибара, доцца жайна ду хӀара, хьадалош долу дешнаш атта ду хӀокху чохь кхета, ва ихтисарун Ӏала ма юхьаккъикъул макъсуда, биизниллахи табарака ва таӀала. Яъни коьрта Ӏалашо яц иза дӀакхача, и Ӏалашо ю-кх шайн бохург чохь, яъни шайх ву а яздина иштта, и коьрта Ӏалашо галъер йоцуш, юхар йоцуш, эцу барамехь дешнаш ду ша далийна боху, наам. Дукха даха дина, дукха галвер воцуш, ладугӀучунна дазлур доцуш. Ва хассаха фи баяни баъди ма яджибу ан яърифал Ӏамма. Цул тӀаьхьа цо хьакъастадо-кх хӀара дешнаш хӀун дешнаш ду. Фи баяни баъди ма яджибу, важиб долуш долу довза Ӏамматан болуш болу бусалба нах бу, юкъара бусалба нах бу, царна массарна важиб долуш долу дешнаш ду аьлла хьакъастий цо. Доцца ду элла цо дешнаш, аьлла, юкъе хӀун доцца дешнаш ду? Важиб долуш долу, массо а нахана хаа дезаш. Ай мин важибати дини ва даруриятихи. Наам. Уьш важибату дин, хӀокху динехь долуш долу, важиб долуш долу, хаа дезаш долу белхаш ду уьш коьрта долу. Ва ла сияма ма ла юъзару ал-маръу би жахлихи, хьоьгахь жахӀла хила йиш яц хьуна, ца довза йиш яц хьуна, хьа, и белхаш дуй, ца довзар цунна ца хаар аьлла, Ӏад Ӏе йиш йолуш вац. МаӀа баъдил масаил лати хӀия минал мустахьиббати ва лайсат минал фараид. Иштта цхьадолу масаилаш, цхьа хаттарш дала доккху хӀокху чохь, цхьана белхаш хьахдо хьуна, хӀия мин мустахьиббат, суннаташ долу. Важиб дац цунна, делахь суннат ду, уьш а хьахдо хьуна. Лакинна минал умурил мухӀимма, хӀунда ду уьш коьрта долу дела, хаа дезаш долу дела. ЯнбагӀи Ӏала Ӏамматил умма ан юӀна биха, наам. Юкъара нахана терго еза, довза дезаш долу дела, и суннат белхаш а хьахдо хьуна. Делахь коьрта дерш хӀун ду? Важибаташ. Важиб долу хӀуманаш хьахдо, делахь а суннат белхаш а хьахдо цхьа кӀезиг. Ва саммаха, цо цӀе а яьккхира жайна, цӀе тиллина ад-дурусул мухӀимма ли Ӏамматил умма аьлла. Ва хӀува исмун мутабикъ лил мусамма. НаӀам. ХӀокху чохь долуш долу хӀуманца йогӀуш цӀе ю-кх боху цо иза, наам. ХӀокху чохь долуш долу цо хьахийна долу хӀуманца йогӀуш цӀе тиллина цо жайна. Ва Ӏунванун мувафикъ лил маӀна, наам. Аллази иштамалат Ӏалайхи хӀазихи рисала. НаӀам, хӀокху чулацамца догӀуш, йогӀуш цӀе ю-кх иза. НаӀам. Фа хӀия руттибат тартибан бадиӀан Ӏала хӀайъати дурусин, ад-дарсул аввал, наӀам, хаза чӀогӀа дӀанисйина а ду хьуна, хӀара дарсаш ю чӀогӀа хаза, хӀоцунах. Тартиб ю-кх иза, нисдар дуй хӀокху чохь, чӀогӀа хаза а дина цара. Ад-дарсу, дуьххьара дарс, шолгӀа дарс, кхоалгӀа дарс аьлла, яъни, йоьшучунна чӀогӀа атта долуш, ладугӀучунна чӀогӀа кхетар волуш. Ал-мухӀимма, элира цо, ад-дурусул мухӀимма, коьрта йолу дарсаш аьлла. ХӀун бохург ду, ай, аллати фи гӀаятил ахӀаммия, дукха чӀогӀа шайн дукха коьрта хиларехь, дукха чӀогӀа ладаме хиларехь, чаккхене кхаьчна-кх боху цо. Цундела аьлла ал-мухӀимма. Мимма яхьтаджу илайхи Ӏавамул муслимин, юккъера бусалба наха чӀогӀа хьашт болуш дарсаш йолуш. Ва навваӀал мусаннифу мадамина хӀазихи рисалати, наӀам, фабаййана фиха ма ятаӀаллакъу би жанибил иӀтикъад. Яъни хӀокху чохь, хӀокху рисалат чохь шайх Ибн Базо ша хьахдеш долу хӀумаш дуй, бес-бесара белхаш ду хьуна хьахийна хӀокху чохь. То есть, فبين فيها ما يتعلق بجانب التوحيد، بجانب الاعتقاد. ИӀтикъада белхаш а хьахдо нах чохь. ИӀтикъад ю хьан деган тешамаш буй. ИӀтикъад аьлча арканул иман чу доху вай. أركان الإيمان ستة, ялх вай рукн ю иман. Иза иӀтикъад ю. Хьан дагца тешар дуй? И хӀума ду иза. Иза хьахдо кху وما يتعلق بجانب العبادة. Ӏибадаташ дуй? Ламаз хуьлийла, марха хуьлийла иза. Тамам? И хӀумаш а хьахдо нах чохь. ولا سيما المباني الخمسة. Къаьстина للإسلام. المباني الخمسة للإسلام. Бусалба хӀокху динехь болу пхиъ бух буй, أركان الإسلام. Къаьстина цу тӀе тидам бохуьйту цо, уьш а хьахдо. وبين فيها أيضا الأخلاق. Иштта хӀокху жайна чохь цо хьахдо гӀиллакхаш. ГӀиллакхашца лаьцна долу хӀума, التي ينبغي أن يتحلى بها المسلم. И гӀиллакхаш ду, уьш хӀора бусалба стага шеца хила дезаш, кхин хьаэца дезаш, дӀахӀотта дезаш и дегӀахь. وحذر فيها, иштта хӀун до хӀокху чохь шайхо кхин хӀун хьахдо? من كبائر الذنوب, даккхий къинош дуй? Даккхий къинош а хьахдо хӀокху чохь боху, хьо ларвала везаш долу. نعم. وعدد جملة منها وحذر أشد التحذير من الشرك الأكبر. Иштта хӀокху чохь цо хьахдо доккха ширк дуй? والعياذ بالله, хьо дин чуьра аравоккхуш долу. نعم. Хьо ларвалийтархьама. الناقض للدين المباين للملة. И ширк ду-кх иза, хьан дин дохош, хьо миллат чуьра, яъни ислам дин чуьра аравоккхуш. فهي رسالة حوت مضامين عظيمة. ХӀара боккъала чӀогӀа рисалат ду-кх хӀара, оцу доккха чӀогӀа жайна ду хӀара, шена чу лаьцна, коьрта долуш долу, деза долуш долу белхаш чу лаьцна, кху تمس حاجة عوام المسلمين إليه. Юккъера нах, массо а нах бац цхьа а къастам боцуш. ХӀокху белхашка чӀогӀа хьашт ду боху цо. وأسأل الله, цул тӀаьхьа шайх Ӏабдурраззакъ Бадро боху, ша АллахӀе доьху, عز وجل، أن ينفع بها المسلمين. ХӀара Ибн Базан дешнаш ду, цо дина долу доӀа ду хӀара, ша АллахӀе доьхур цо хӀокху жайнахь пайда балар АллахӀо бусалба нахана. Пайдехь хӀара хилийта бусалба нахана, وأن يتقبل منا, шегара къобалдар доьху ша. إنه جواد كريم, боккъала АллахӀ дика ву иза, кӀеда ву иза, карим, комаьрша ву иза. هذه دعوة عظيمة. Шайх Ӏабдурраззакъ Бадро боху, хӀара чӀогӀа даӀват ду цо дина, чӀогӀа доӀа ду хӀара. جمعت بين سؤال الله. ХӀокху доӀан царна цо чулаьцна, хӀокху доӀанахь سؤال الله تبارك وتعالى النفع بهذه الرسالة. АллахӀе доьхуш ву-кх иза пайда бар хӀокху шен жайнахь. وأن, пайда бар доьху цо, цул тӀаьхьа хӀун доьху цо? وأن يتقبل منه بقبول حسن. Къобалдар а доьху цо. АллахӀе ши хӀума чулаьцна цо. Пайда барий, къобалдарий хӀара шегара хӀара болх. Аллаху акбар. ومن فضل الله سبحانه وتعالى. АллахӀе къинхетамах, комаьршах хӀун ду? ومنه أن هذه الرسالة لاقت قبولا واسعا. Хьажалахь, ойла елахь, Аллаху акбар. АллахӀо бина къинхетамах хӀун ду, хьажалахь, хӀун боху шайх Ӏабдурраззакъ Бадро. Цуьнан комаьршонах, цуьнан къинхетамах ду хьуна хӀара рисалат юй Ибн Базо яздина йолуш йолу. لاقت قبولا واسعا. Наха дукха чӀогӀа къобалйина тӀеийцар хьуна боху. Дукха чӀогӀа даьржар хьуна боху. ГӀуьйлий? АллахӀа къобалйина хилар билгало ю ала гӀерташ ву иза. Кхийда, субханаллахӀ. فعقدت المجالس الكثيرة لمدارسة, хӀара жайна дӀахьоьхуш, хӀара Ӏамадеш дукха мажалис ю боху цо. Кхийда? Общий, да? ХӀа. НаӀам. Бес-бесара меттигашкахь, наӀам, маьждигаш чохь, масала, жамиӀаташкахь хуьлу, дӀахьоьхуш, Ӏамадеш, хӀокху тӀехь болх беш, وقرئت على كثير من الناس في المساجد, маьждигаш чохь дукха нахана дӀахьехна хӀара жайна боху. مع البيان لشيء من مضامينها, довзуьйтуш хӀокху чохь долу маьӀнаш хьадош, واتخذت منهجا في تعليم العوام, хӀара жайна тӀетовжуш а ду боху цо, юкъара нах буй, уьш муха эр дара иза, царна программа аьлча муха хир дара? То есть юкъара нахана дӀахьеха, хӀара жайна лоруш ду манхӀаж ю хӀара, некъ бу хӀара, оццул чӀогӀа терго еш ю хӀара. Яъни, ну, юкъара нахана, масала, ахьа лууш волахь, царна дин довзийта, царна некъ бовзийта, царна Ӏибадат, Ӏакъидат йовзийта, хӀара жайна хьаэца кхачам бу боху цо. Кхийтий? وتلقينهم أمور الديانة. НаӀам. Царна хьалхара даккха ахь, церан дин белхаш дуй, хӀара жайна охьа дуьйшуш довзийтар ду-кх ахь царна. Аллаху акбар. Муха? НаӀам, наӀам, наӀам. Айва, царна лерина ду-кх къаьстина. وترجمت إلى كثير من اللغات. Иштта дукха меттигашка гочдина а ду хӀара, кхечу меттигашка даьхна а ду хӀара, Ӏарбо маттера кхечу меттигашка, субханаллахӀ. وهذا كله من الأمارات على القبول. И шадерг хӀун ду боху цо, билгало ю боху АллахӀа цуьнгара и болх къобалбина хилар, иншааллахӀ, АллахӀана лаахь, الذي جعله الله سبحانه وتعالى لهذه الرسالة. الذي جعله الله سبحانه وتعالى، نعم. Иза билгало ю боху цо, АллахӀо цуьнгара, иншааллахӀ, хӀара болх къобалбина хилар билгало ю цо. وأسأل الله جل وعلا أن يجزي مؤلفها خير الجزاء. Иштта Ӏабдурраззакъ Бадро доьху АллахӀига, лекха сийлахь волуш волу, أن يجزي مؤلفها خير الجزاء, диканца АллахӀо цунна бекхам бар доьху ша боху цо. وأن يثقل بها موازينه, цунна терза къематдийнахь, АллахӀана дуьхьал кхаьччу хенахь, يوم لقاء الله تبارك وتعالى, даздар доьху ша. وأن ينفعنا أجمعين بها, иштта вайн массарна хӀокху жайнехь, хӀокху жайнах пайда балар доьху ша АллахӀе. وأسأله عز وجل, иштта ша АллахӀе доьху, أن ينفع بهذا الشرح المسلمين, ша деш долу шархь, цуьнгахь ша пайда бар доьху, бусалба нахана пайда хилийтар доьху ша, وأن يتقبله مني بقبول حسن, хаза къобалдар доьху ша АллахӀе, хаза къобалдарца шегара хьаэцар доьху ша АллахӀе. إنه تبارك وتعالى, мукъарло, лекха сийлахь волу АллахӀ, سميع قريب مجيب. Хезаш а ву иза дина долу доӀана, قريب, герга а ву иза, مجيب, дина долуш долу доӀана жоп луш а ву иза. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله أعلم.